Matka to by se dać pozór. Czesi posłuchali, oni mają rozum. Teraz mają pokój, u nas zawsze bida. U nas do wojenki, a u nich do chleba. Cóż to się łonaczy, że trzeba dziś rapować. Czas zbierać serduszka, a jak już rozdawać, to są ciotki, ujki i szklane ekrany. Serial Disco Polo nie ma jak u mamy. Cóż to sprawiają, że winne Ślązoki oby ich dopadły strzygi, aby boki niech im mantel zeżrą biele tuste mole. A jak się nie zawrzą, ryk na rolę. We Warszawie siedzą, oni wszystko wiedzą. Jak świat wyrychtować, znają śląski blues, a łoros nie poradzą, gdy mamy wirusa. W kraju wiszą fany, same bohatery. Tydzień nie zaraza do jasnej cholery. Cisną już doktorów, cała służba zdrowia. Jedno wam dziś powiem, puknijcie się w głowa. I jeszcze artysty, te wielkie paniska. Nie mają geltagu, nie ma wody w pyskach. Siedzą po chałupach, rozdrapują skutki. Nie naszporowały te śmierdzi robótki. Test ma rozwiązanie takie, by testować. Ino nie przy urnach chwilę trzeba dziś schować. Powiedziała mi matka, tyć to oczywiste. Nie chyci wirusa, kto ma ręce czyste. A teraz do sedna, bo już wers 15. Nie ma co fanzolić, wyskakujcie z kasy. Tukaj mocie linki, przeca to już wiecie. Kto wie, kierym pieniądz uratuje życie? Życie. Pięknie dziękujemy za nominację Maćkowi Zborowskiemu i Karynie Abrahamczyk-Zator. My z kolei byliby bardzo radzi, kiedyby usłyszeli, jak rapuje Izolda Czmok, Grzegorz Kulik, pani Jadzia Demczuk-Bronowska i trio egzotyczne Janek Królikowski i Ksawery Królikowski z Asią Jarmołowicz. Powodzenia, chowcie się!